Tá an club CLG Laochra Loch Lao I méal feiriste ag impí ar an mhuil gan Thairgí Puma a chinach tuisc an nasc atá ag Puma le foireann sacair náisiúnta Iosrael. Well, foireann is láthair apartheid free muidna Laochra Loch Lao agus mar gheall sin tá muidna chuirchéist ar bháil gan Baghchat Puma a cheannacht. Céalaíonn Baghchat nach ceannaíonn tú Thairgí arbí ó Cúla4 arbí a tá locht acu in sa cibhlint sa Palestine foireann. So Cúla4 arbí a tá tuairt armanna den Iosrael nó tá tuairt airgid dóibh foireann a ceannaí siad san armatha lá agus tá tíorthaí ar fud fadan dóin ag sinna suas le bheith an apartheid free zones. Ar fud fadan héireann tá comhlaí chundaí agus comhlaí ceathrach gur apartheid free zones iad agus inné dúine seo a dhéanamh a Laochra Loch Lao tá trína ceathair foireann péile eile a taú linn. Tá ciste airgid ó bhálú ag an glub chomá le cabhrú le daine atá a géirí bútaisí nua a chinach mar chuid den Baghchat. Aontaíonn eagraíochtaí nóideacha dá le Amnesty International agus na náisiún Aontaithe go bhfuil apartheid nó cineghealt ar bun ag Iosrael i gcoinne na Palestíne, ach séan an rialtas Iosrael an léamhann go bhfuil cineghealt ar bun acu. I rátas a fuair Nuacht Cúla4 ó Puma, deir siad nach bhfuil aon bhaint acu leis an gcogadh.